Hallo Leute, willkommen bei einer neuen Part und Aufnahmesession von meinem Let's Play. Scheiße, nein, Skyrim. Wir reiten da ein bisschen auf dieser komischen Elfin da rum, wo wir selber sind. Yeah. Aha. Yeah. Aha. Wer bist du? If you've got some business in Rorikstead, you should start by speaking to Juan. Juan. Der Juan, der Juan. Brauchen wir aber nicht. Wir haben eigentlich wollen die Quest zurückgeben. Und darum gehen wir wieder zurück auf Whiterun, Weißlauf. Come on. Und ich müsste nicht durchstellen. Ja. Stoppuhr Timer, nicht 30 Minuten, nein. So. Okay, yeah. Wo ist der Noob? Hallo. Hey, what the fuck? Ist der da oben? Hey. Wo ist der komisch? Wo ist der? Hä? Ist der da drinnen? Jetzt sind wir sicher, wo der ist. Ja, ich wollte wissen, wo mein Auftrag ist. Aber ich glaube, das kannst du mir nicht. Dungeon, im Dungeon rein. Was meinen der Leute? Gehen wir mal ins Dungeon. Oh. Dungeon. Ah. Ah. Geld. Was haben wir da? Sali. Mal schauen, ob wir das Zeug aufmachen können. Komm. Fuck. Come on, komm, das schaffst du. Ja. Ah! Nein! Da muss ich. Komm. Yeah, like a boss. Hallo? Servus. Nein, keine Ahnung was. Was ist denn da? Prisoners belongs to Steel Hang, wo ja ich durch ein bisschen Moos stellen. Hey yo. Wir sind voll da am Schauen. Aber auch da unten bin ich wirklich noch nie gewesen. Ist geil. Hö, hö, hö. Ist chillig. Ist sehr chillig. Da kommen wir wieder runter. Ja, voll easy. Lydia? Hm. Mhm. Hat's nichts. Niente. Kann ich die. Kann ich. Wir machen es schön dunkel da. Also. F5. Gugus. So, Kommt das durch, das Zeug? Hm. Hm. Seltsam. Hm. Ja. Ah, okay. Map. Ich habe es, glaube ich, ziemlich auskundschaftet, wie es aussieht. Jetzt wollte ich raus, komm. Ah, neue Fackel. Ey, also das heisst, das ist unser Fackel-Holzshop. Wenn wir noch immer gratis Fackeln bekommen, wie es aussieht. Chillig. Und zurück. Guard Barracks. Uhu. Gehen wir mal da rein. Sali? Du? Aha. Ja, ich bin Dragonborn. Ich muss raus. Tschüss. Oh Kollege, wo bist du jetzt, wo mir den Auftrag erteilt hat? Ich weiss es eben nicht mehr. Wer ist das gewesen? Ha. Like a boss, dann aber kommt. Also. Wo ist der Typ gewesen? Ruhe. Da rein. Ah, voll. Stimmt, das war so ein Gefährte gewesen. Genau. Chillig, Farkas. Skjor says that I have the strength of Ysgramor, and my brother has his smarts. Ja, ich habe das Problem gelöst in Rorikstadt. Kind of fun to push people around sometimes. Oh yeah. Good work, brother. Yeah, bro. Skjor was looking for you earlier. Was hat er wollen? Don't know. He just said he needed to talk to you before you do anything else. I don't like making him angry, but there is some work for you if you want it. Oh yeah. Work. Ich glaube, zuerst gehen wir wieder mal zu der Schmiede. Und unsere Sachen ein bisschen upgraden. Ein bisschen Waffen verkaufen. Wir haben jetzt viele Sachen. Jetzt nimmt es mich einfach Wunder, ob jetzt unser Haus gehört oder nicht. Ich weiß das nicht mehr. Weil das Haus wäre eigentlich zum Verkauf. Ja, okay, wir haben kein Haus. Super. Das heisst, sagt alles. Ich will einen Mondstein. Gut, dann gehen wir mal da rein schauen. Saluti, saluti. Du, was hast du zum Verseilen? Ah, easy. Ja, weißt du was, ich kann dir ein bisschen meine Sachen geben. 26. Fuck. Fuck. Ah, okay. Ich habe nämlich mein Schwert verkauft. So, komm. Bla. Deal some damage. Also, der hat 26. Der hat auch 26. Sind beide fein. Der hat 8 und der 22. Ah, nein, 24. 22, 10, der ist 23. Ich weiss nicht, es wäre so schon stylisch, mit der zu fighten. Darum lassen wir die. Die lassen wir auch. Den Bogen. Den lassen wir sicher. Den lassen wir. Den Pickaxe brauchen wir echt nur. Ja, komm. Ja, na komm. Einen können wir geben. Dolch, ja. Die brauchen wir nicht. Die normalen Pfeile brauchen wir, glaube ich, auch nicht mehr. Haben wir auch nicht. Okay. Rüstung. Wir haben 43. Welche haben wir gerade da im Moment? Gar keine. Ah, das ist sie. Das Schild bräuchten wir eigentlich, aber das brauchen wir nicht. Dann Mondstein. Können wir noch nicht haben. Was könnt ihr uns da verkaufen? 10. Wir haben unsere 11. Also das ist in dem, wo wir ihr verkauft haben. Da. Ja, brauchen wir all den Scheiß nicht. Nicht wirklich. Ah, easy. Okay. Tschüss. Lydia, hast du noch etwas? I've got your back. I am sworn to carry your burdens. Ja, du hast noch einiges. Stahl Great Sword. Das könnte man eigentlich upgraden, oder? Du. Also. Deal some damage. Nein, schauen wir schnell, wie wir das machen können. Nein, ich will nicht das, ich will Stil. Nein, nicht so viel. So 3 oder so. Tschüss. Peace. Okay. Mal schauen, ob wir das besser machen können. Ja, yeah. 25. Gut. Immerhin etwas. Können wir noch etwas da verbessern eigentlich? Ha! Ha ha ha! Immer doch! Sehr gut, sehr gut. Schmelzen können wir, glaube ich, nicht. Ja. Ah doch, ein bisschen Eisen. Ja, okay. Das wär's auch schon. Wow, fuck. Wir Mit ein bisschen geilere Schwerter. Bis gesagt 1. Jetzt muss ich gerade mal vergleichen. So, dass ich ein bisschen verpeilt bin. 24, 26, 26, 25. Aber das hat nur 17 Gewicht. Sonst fight ich vielleicht mal mit dem ein bisschen. 17 Gewicht ist schon geil. Wo ist jetzt das fucking? Da. Pfafos. Zack. Das tun wir auch nicht Pfafos und das auch noch. Das tun wir auch nicht Pfafos. Einfach so. Like a boss. Hoho! Ja, es sieht stylisch aus. Und weißt du was, das mit ihnen geht voll wie damals Lydia. I've got your back. Ja, I am Lydia. sworn to carry your burdens. Also, ich gebe dir wieder ein bisschen Sachen. Nämlich das da. Brauche ich nicht. Das brauche ich im Moment auch nicht. Den auch nicht. Dolch brauche ich, das brauche ich, das brauche ich. Bei. Komm, das kann ich brauchen. So. What the f. Ja, sie jetzt das Zweihänder-Schwert. Ich kann viel besser das Zweihänder-Schwert. Wow. So. Ja, Leute, ich glaube, wir sind bereit für die Mission. Machen wir schnell einen coolen Save. Zack. Wie ein geiles Schwert. Der andere Noob ist irgendwie da draussen, ne? Oh. Und nein, ich will keinen Helm anlegen. Ich sehe, das sieht nicht scheiße aus. Irgendwie. You had a bit of trouble in your solitude last week. Just those Skjor. There you are. I was bringing in for the Da hast du mich wollen sehen. I did. so much wasted Your time, crew. it seems, has come. I'm telling you, it works. Last week, Let a them scholar ring their came own to ears us. on my He shield. said he knew where we could find another fragment of Wuuthrad. He seemed a fool to me, but if he's right, the honor of the Companions demand that we seek it out. This is a simple errand, but the time is right for it to be your trial. Carry yourself with honor, and you'll become a true companion. Farkas will be your shield sibling on this venture, Whelp. He'll answer any questions you have. Try not to disappoint, or to get him killed. Speak to Farkas! Ja, ich glaube, wir müssen jetzt die Leute eintauschen. Ja, das passt mir nicht so, aber. I'd be dead if not for Big Hey, du hast gleich Schwert wie ich. And Vilkas. turn my life around. Farkas! I hope you've readied yourself. You're going to be my shield brother. So I'm told. Let's see if you impress. I'll head back home if you need me. I'll show you what I can about protecting yourself. Chillig. So. Gut, gehen wir. Lydia, man sieht sich. Übrigens, also eben, wenn Begleiter diesen Dienst verlässt, unseren Dienst, What do you need, my friend? Geht's jetzt auch mit? Nein, eben, geht nicht mit mir. You still need to prove yourself, Whelp. Eben. Geht sie, also wenn man ein Haus hat, dann geht sie ins Haus. Und wenn man kein Haus hat, geht sie, glaube ich, wieder in die Festung. Und jetzt gehen wir gerade auf der Map, wo der ist. Da an. Das ist mein Kern. Gehen wir mal von da aus. Komm. Let's go! Der hängt's an. So. Da sehen wir gerade, ob unser neues Schwert etwas taugt. Über die Brücke musst du gehen. Wow. Wer bist du? I'm on my way to Solitude. I was born and raised in Skyrim, but the Nords treat us like dirt. Ich kann nicht checken, dass du geschnürt hast. Egal. Ja, der Part wäre eigentlich um, aber ich glaube, wir gehen noch schnell dort hin. Etwas wäre da. Hm. Okay. Gleich, wir laufen jetzt noch dort hin. Bum. Bum, bum. Da vorne. Hm, hey du. Sorry. Für Narnia. Hm. Okay, jetzt müssen wir ein bisschen ruhig sein da. Okay, es ist nicht mehr rum. Ein bisschen Gold. La la la. Solid Auger. Ladder Breakers. Immer. Iron Greatsword. Nein. Was haben wir noch? Draugr. Gold. Nein. Was haben wir für ein Buch? Hm. Hohoho. Ah gut. Wenn es sich wieder verbessert. Steel Warhammer. Weißt du was? Ich glaube mir. Wow! Was willst du Gesicht? Was willst du mir machen? Komm, ich habe das geile Schwert. Komm. In your face. Danke, Farkas. Draugr, Gold. Eisen, irgendetwas. Immer schön. Ne. Ne. Empty. Empty. Der Draugr ist empty. Hm. Vielleicht probieren wir doch mal den coolen Hammer aus. Was hat's da? What the? Kommt an Gesicht. Für dich habe ich etwas ganz Spezielles. Hello? What the? Komm da. Bam! Und boah! In your face. Bone Meal Gold. Nein. Sorry. Open wooden door. Tschüss. Safe. Komm, komm. Ja. Sammeln wir da ein bisschen Libellen. Auch easy. Hm. Irgendjemand ist schon da gewesen. Irgendjemand. Banded Iron Shield. What the? Okay, ich glaube, wir lassen das alte krumme Schild gerade da. Tschüss. Wir haben ein besseres. Draugr, Sally. Hm. Orcish Sword. Nehmen wir mal mit. Vielleicht hilft es uns ein bisschen. Hey, schau, Farkas. Wir sind voll Kings jetzt da. Wir könnten drauf. Sit on throne! Yeah! Ja, hallo zusammen, ich bin der OC6CA, ich hocke da im unterirdischen Peace-Reich. Haha, nein. Gut, genug was essen, komm. Weiter geht's. Ah. Trank, immer gut. Betätigen wir mal den komischen Hebel. Ich ahn's, ich ahn's. Okay. Nein, nicht im Now Ernst. look what you got yourself into. No worries. Just sit tight. I'll find the release. What was that? Ja! It's time to die, dog. We knew you'd be coming. Your mistake, companion. Which one is that? Doesn't matter. He wears that armor, he dies. Zur Info, ich habe die gleiche Waffe, Killing you will make for die gleiche Armor. a story. Ah, ich kann das Schwert nicht ziehen. We'll be alive to tell it. Hoho. What the? Good enough. Silberhand. What the fuck? Das ist geil, das Schwert. I hope I didn't scare you. Nee. Was ist It's das a blessing gewesen? given to some of us. We can be like wild beasts, fearsome. Chillig. Only the Circle have the beast blood. Prove your honor to be a companion. Eyes on the prey, not the horizon. We should keep moving. Still the Draugr to worry about. Yeah. Silver Hand, Gold. Was brauchst du noch? Silver Sword. Die sind ja hure gut. Sorry für meine Wörter, aber. Ha. Gold. Potion. Ist chillig, ey. Gold, Silver. Silver Sword, noch eins. Komm. Okay, easy. Hast du etwas dagegen, meine Waffe da zu nehmen? We should keep moving. Nein. Okay. Dann wird der Part ein bisschen länger. Okay, ich glaube, wir probieren das neue Schwert gerade mal aus. Oder? Schau mal. Bam. Wo ist der andere Noob? Komm da hin. Bam. Ich bin chillig. Nein! Die gruseligen Pfeile habe ich nicht mehr wollen. Da. Tschüss, ich habe bessere Pfeile. Den Companion. Gold. Silver Sword. Ich habe schon eins. Huhaha. Huah. Open one door. Gugus. Nee, brauchst du nicht. Ruinbock. Ein bisschen Lederzeug ist immer gut. Ja, nein, ich bin nicht da. Hast du mich eh schon gesehen, also. Ah, schauen wir gerade. Was ist das? 25? Das ist 24, aber das ist noch nicht mal verbessert. Krass. Ja, fight! Kommt an Gesicht. Damn! Gold! Hohoho. Oh. Die haben irgendwie Lust am Massakrieren, das Gefühl, hä? Wo bist du? Gesicht. Kommt an. Sorry, Farkas. Gold. Dance. Dance, dance. Silverhand Warrior. Kommt da weiter. Was ist das? Urne. Ha, nehmen wir mit. Brauchen wir nicht mehr. Master. Sicher coole Sachen da rein. Es geht so. Shit. Der ist ich. Ich Ich weiß noch nicht mal, wie das Schloss aufgeht. Boah. Ja! Ach, Gold. Ja. Uhu. Was haben wir jetzt für Lederstiefel? Stiefel? Laufen wir nackt um? Ja, eben. Pff. Sorry, die Lederstiefel kannst du gleich wieder weg. Grusig. Und für das gebe ich so viel Dietriche. Frechheit. Hure Frechheit. Hm. Da geht's gar nicht durch. Urne. Jupp. Urne, komm da rein. Ha. Haha. Geronimo. Hm. Ich glaube, es geht da weiter. Sali. Hey du. Hm. Wow. Sali. Hinter dir. Ah. Off und what und weg. Silverhand. Wir sind neue Stufe. Vielleicht ein bisschen Health. Nein, komm, Stamina, wir brauchen mehr Power. Und was machen wir denn da? Das letzte Mal, glaube ich, schwere Rüstung gemacht. Schmieden. Two-handed wahrscheinlich. Komm. More damage. Yeah. Ja, nein, jetzt hast du nur noch fertig gemacht. Ja, die sind nicht easy hart. 28. Ich will das andere. 29. Chillig. Iron Shield, ne. Gold, jupp. Ne. Adept. Hm. Ja, dann schauen wir mal schnell, was es da rein hat. Oh, what the fuck? Mach mich nicht stiegelsinnig da. Willst du mich verarschen? Endlich, danke schön. Potion ein bisschen, ja. Ja komm, so. So cool ist das nicht gewesen. Hey, peace. Sali. Und weg. Oh, Farkas. Schöne, wow. Nein, ich kann nicht den Scheiß wählen. Also, es ist schon gut, aber ich habe zu viel zum Tragen sonst. Silverhand. Hm. Ich kann nicht mal Ordnung halten da, hä? Alles müssen wir immer kaputt machen. Noobs. Oh. Oh. Was willst du? Du komisches Viech. Hä? Hä? Ist jetzt mich durchgepackt? Kann das sein? Fail. Wo ist du, Hund? Farkas, du nimmst mal alle Gegner allein. Ah, endlich! Fatz! Bitch. Gold, Green Apple, easy immer. Federli. Open Dustman's Camp oder was auch immer. Und wir sehen uns im nächsten Part, Leute. Schöne. Peace.